Yayitu Santo Shimita allitata rikunkapaj kunanka rikushun tema charini cómo debemos servir a Dios. Cómo debemos honrar a Dios. Kay pachapi kawsashpaka imalayatik servishun, pitate servishpa kawsashun. Amén, amén. Yaya Diospaj shimi muy clarito, Yaya Diospaj shimi parlan. Tukuykunaman yuyachin Yaya Diospaj santo shimi. Yaya Dios remarca Josueta, Josueka yachachikun, pueblo Israelta rimakun. Rimakun. Chay punllapimi, amado iglesia, amados hermanos, kay gente, kay pueblo cristiano, Diosta honra, Diosta sirve, Diosta kasuj wawakuna, shuk momento tiyarka, shukti momentokunaka mana chaypi tiyarka. Chaytami nikun Yaya Diospaj Santo Shimika, kunanka kankunaka ña mana uyankichikchu, mana kasunkichikchu, kunanka kankunaka pitate servish kawsasha ninkichik, nishpami Yaya Diospaj Shimika parlakun, nachu? Shinashpaka ñukanchikka kaypika imatate entendishun? Kanka, kan wawki, kan paniga, ñanpaka may Diostate servish kawsarkanki. Ñanpaka may Diostate kan kungurinamun rirkanki. Kanka ñanpaka may Diostate ayudata mañanamun rirkanki. Kunanka chaymuntaka ñachu cambiarishka yuyachi o mana kashpaka chayllapitik kanki. A ver, cambiarishkakuna makita alzashun. Cambiarishkakuna makita alzashun. Manarik cambiarishkakunapish ama makita alzichik. Porque manarik cambiarinkichik. Ari manari. Porque no está cambiado. Yaya Diospaj Santo Shimika nin. Kunanka kankunaka pitatik manchakunkichik. A ver, pita manchashun ñukanchik punta, pitate manchana kanchik. A ver, mashakuna ti Yaya Diosta manchanchik. Alza la mano. Diosta manchakuna. Chay washa pitate manchana kanchik, a ver. A ver, mayjinta manchana kanchik. Pastor, algo está dejando. Primerito, Yaya Diosta manchashun. Chay washaka imata charinki kanpak makipi. Diospaj shimika kunaj, Diospaj shimika rimaj, Diospaj shimika yachachij, Diospaj shimika kawsayta kuj, Diospaj shimika ñukanchik pandarikpipish ama chashna kawsanik, Diospaj shimi. Amén, amén. Chaytami ñukanchikka pagui nishpa punllanta Diospaj shimita rezashka kawsana kanchik. Uyakunchikchu? Entonces, kanka pitatik shinashpaka kunanka manchashpa kawsakunki. Si kan Diosta manchanki, si kan Diosta adoranki, ñachu kanpak vida cambiarishka. 45 añosta ña kunanka ñukaka yayapun rinapu listo, preparado mi kani nishpa mashakuna ni tukunchik. A ver. Llaki horas, wakay horas, ñukanchik necesidad horas, chay Diosta charinchik, chay Diosta alabankapa, chay Diosta ñukanchikka de verasmente kushikushpa servishpa kawsashun, querido iglesia, nachu? Amén, amén. Mashakunati hawa pachaman rina wawakuna kaypi kanchik. Llakita pashun, wakayta pashun, sufrishun, nanaywan, dolorwan, huchachishka, pero ñukanchik kawsanaka mana kay pachachu, sino hawa pachapi kawsana wawakunami kanchik, amado iglesia. Amén, amén. Chay Diosta ñukanchik shinashpaka adorashka kawsashun. Yaya Diosta pagui nishka kawsashun. Diospaj shimika ninmi muy clarito, shinashpaka kankunaka mana uyankichikchu. 45 añosta kaypu shamukkuna, visitajkuna, kunanka kayta rikushpa ñukanchik yuyarishun. Iglesia Achik Pacha, shinashpaka 45 añosta paktachinchik ñukanchik. A ver, kunanka watapaj shuk verso churashun. Kunanka nishun, ñukaka ña kunanka charini 60 versos porque tengo 45 años vida cristiana. Amén, amén. Cada wata más versota. Shukcito. ¿Cuánto tengo yo? 45. Muy barato. Qué bonito. 45 años paktachinchik. No sabe unos 5 versos. Busquemos a Dios. Yaya Diospaj shimika muy clarito nikun, kankunaka, kunanka ñuka Diosta mana alli servina kakpika, kunan shinshak yuyarichik, pi Diosta servisha ninkichik. Ña kunanka sakichik, kunanka Yaya Diosta manchakkunaka de verasmente yachashun. Ayuno tiyakpi shamushun. Taller tiyakpi shamushun. Pimanta Dios, ñukanchik tiempota kuna kanchik, amado iglesia. Ñukanchik kukunchikchu? O kayakunalla, shamuynikunalla. Yuyarishun, querido iglesia. Yaya Diospaj Santo Shimika nikun, kikinta ñukata José shinashpaka, kaytami nin. ¿Cómo debemos servir a Dios? Paso número 1. Con integridad. Kanpaj kawsana, kanpaj purina, kanpaj vidaka, integridad kawsana kashkanchik, querido iglesia. Chay Diosta ñukaka, ñanpa Diosta adoranata kunkarirkani, sakirkani, kunanka ñukaka, Diosta ñuka shunku, ñuka yuyay, con integridad, manchaywan, chukchuywan, payta kasushpa servish kawsashun, amado iglesia. Amén, amén. Chay wawakunaka, hawa pachaman rina wawakunaka, manchaywan, chukchuywan, Diosta kasushun, Diosta manchashun, con alegría servishun, querido iglesia. Uyakunchikchu? Ñukanchik shinashpaka, cada wata ñukanchik responsabilidad, pushakkuna tiyan, coro tiyan, caballeros tiyan, pero chaykunaka imalash katikunchik. Pitash manchakunchik. De veras, ñukanchik quizás shuk watitawan preparakunchik. Ministerio prepararikunchu, shamukunchu, tiempota kukunchu. Entonces yuyarishun, Yaya Diospa Santo Shimi kikinta ñukata, chay integridad. Piwantik kana kanchik ñukanchik fiel kawsana, a ver. Kawsashun ñukanchik a Dioswan fielmente. Chawashaka piwantik kawsashun fielmente. Kikin kusandik warmindik. Yaya Diosta manchamanta fielmente kawsashun, amado iglesia. Chashna kawsashpa kushikushpa sirvi. Chashna kawsashpa Yaya Diosta honre. Chashna kawsashpa Yaya Diosta adore, alabe. Porque hawa pachaman rina wawakunami kanchik, querido iglesia. Uyakunchikchu? Kay pachapi kawsayka ashakamallami. Ñukanchik kawsana wasika hawa pacha llaktami, amado iglesia. Maypika ñukanchik pantarinchikmi kusandik warmindik. Ñukanchiktaka problema washatami kan. Chayta yuyarishpami Yaya Diospa makipi minkarishpa ñuka vida, ñuka aychata nishpa Yaya Dios makipi churashpami kawsana kanchik, amado iglesia. Cada ñukanchik ñukanchik pagui nishka katinkapaka yuyarishun, preocuparishun hawa pachaman rinata, amado iglesia. Kaypi ñukanchik maypika mana fiel kawsanchik, ñukanchik kawsayta, ñukanchik purina, amado iglesia, ñukanchik mana integridad kawsanchik. Chaykunapi asha preocupación tiyan. José ima shinami nirka, mana uyankichu kankunaka. Kunanka ñukaka, ñuka wawa, ñuka warmi, ñuka familia, ñuka Diosta alabasha, adorasha. Kunanka kankuna ña mana uyankichu nirka. Y kunanpish iglesia, maypi kashpapish, amado iglesia, shamuynikunalla, kayakunallami tiyan. Chaymantami, queridos hermanos, Josué wakarka, sostarirka, mejor ñukaka mana ña, ña ashtawan molestasha nirka. sino Yaya Diosta nirka, ñuka familia servishkatisha nirka. Pueblo responde tiyaku verso 16 pi, maytatik chay Diosta servisha, maytatik chayman katisha, chayka kawsaymi karka, chaymi karka, Yaya Dioska kaku, cuidaku, Yaya Dioska wakichiku, Yaya Dioska bendiciaku, ñukanchikka resabiados kawsanchik, amado iglesia. Uyakunchikchu. Muy clarito nin, Yaya Diospaj shimi, kanpa vida kawsachun con integridad. Paso número 2. Ser corazón. Maymi kashka. Debemos servir con todo corazón. Dígale a su lado, hermano, debemos servir con todo corazón. Dígalo, dígalo, hermanos. Yaya Diostaka imalat servina kashkanchik. Debemos servir con todo corazón. Ama tukush, verso 23. Ama kankunaka runapakta servikushkashina kankunaka servinkichik, sino pipukta servikushina servina kanchik. Yaya Diosta servik wawakunaka payta manchashpa, payta honrashpa, paytami servish kawsana kanchik, amado iglesia. Amén, amén. Uyakunchikchu. Ama nik tukushpalla, ama crechishpalla, kankunaka verdaderamente Yaya Diosta servish kawsaychik. Tukuy shunkuwan mana runapaktachu servikunki wawki, mana runapaktachu servikunki pani, mana runapa obrachu, Yayapa obraka, hawa pachapi, kan trabajashka, kan shamushka, kan chayka Yayapa obratami kawsakunki, amado iglesia. Uyakunchikchu. Y también Yaya Dios Santo Shimiga, kan kaypi trabajashka, nada es en vano. Nada es en vano. Sino pagotaka mashakuna hawa pachapi ñukanchik hapinkapak listo kanchik, a ver. Hawa pachapi trabajo, chay wasi, chay preparashka, chay coronata hapikuwakuna quitarse, a ver. Amén. 2, 3, pocos, pocos. El resto, ¿qué hacemos? Ñukanchik mana todavía, mana ñukanchik kayakpipish mala gana, killa, killa. Date tiempo a Dios. Mana runapa obra. Sino Diosta kan manchanki, diga payta pagui nishpa, hawa pachapi hapina yuyay. Hawa pachapi alajito wasi, alajito quizás callikuna oropi kawsana purina, chay llaqtata apuntashun, querido iglesia, nachu. Amén, amén. Kay pachapika tukuymi tiyashka sakirinka. Wasi sakirinka, carro sakirinka, kullki sakirinka, allpa sakirinka, imata mana apashunchu, amado iglesia. Amén, amén. Mashakuna wasita apashinkichik, alza la mano. ¿Vas a llevar una casa? ¿Un carro? No, hijo. Todo queda aquí. Imatati ñukanchik entregarinkanchik? Ñuka vidata, ñuka kawsayta, ñuka Yaya Diosta pagui nishpa, payta servishun, nachu. Mashakuna ñukanchik iglesia, ñukanchik Yayapa wasipi ima obrapi voluntariamente shamunchik, a ver. Mana pastor mandakpi, mana pushakuna mandakpi, ñuka kayta trabajana kani, kayta rurana kani, kayka ñuka Yayapa wasimi, alajito lo mejorta charisha. Mashakuna ninchik, a ver. Killa runakunaqa lo que quiera tiyanchik. Ni escobata hapinata mana yachanchik. Si kan obrata Diospakta servinki, diga con alegría, ñukanchik gozoso servishun. Verso 24, imata tinin chayllapiti. Kanpak kaypi servishkaka mana yankachu, sino sumak pagotami ñuka Yaya kanwan paganka ninnachu. Uyakunchikchu? Y chayta, queridos hermanos, amados hermanos, kankunaman ñuka yachisha. Kaypi, kunan ñuka Yaya Dios obrapi kankapak, entendishkani Dios imashina ñukata charina kashkata. Amari llaki tukushpa, amari wakay tukushpa, amari sin warmi, sin wawa sakirishpa, Yaya Diosta Dios solo paguen sirve. Ima horas, amado iglesia, iglesia Nueva Jerusalenpi presidente kashpami, querido iglesia, ñukaka presidente kay wata yaykuy nikpika mana yaykurkani. Kay wataka ñuqaqa mana trabajasha, kutin wata ñuqaqa shamushallami. Ñuqaqa kunanka ashata deudadomi kani, pagana kani chayta nirkani. Shina nishpa, chao hermanos, rirkanillami. Asha watakuna kipa pasarka, kipa watataka wakachirka, sustachirka, ñuka warmisitatapish casi perderkani, ishki watash casi perderkani, quizás ñukapaj Yaya Dios kushka bendición trabajotash libre chaytaka tukuchirkani. Ñuka warmisita wawakunataka Yayitu antes mana kichurkanachu. Y chay Diostami manchani, amado iglesia. Y kunan ñuka kayta nini, kan wawkis, kan panis, kay medio de redes sociales uyajkuna. 25 ñuka partemantaka, kay iglesia Cochabamba, Señor Jesusta chaskishkamantaka, mana wawayashkani Yayapaj obrata servinata. Chay punllamantami ñukapajka, mana kaypi kawsanichu wawkis, Ambatopimi kawsani. Ambatopi kawspaka distanciami, hermanos. Horas yalli purinami kan. Yaya Diosta paguinini ñukaman vida kawsayta kushkamanta, chaymanta shamuni, horasta rikuni, horas control chayamuni, amado iglesia, ñukaka Yaya Diosta manchashkamanta, amado iglesia. Uyakunchikchu? Chayta manchashkamanta. Chaymantami ñukaka, ñuka warmisita salud mana alli kajpipish, ñuka yayata alabanataka, ñuka yayata kushichinataka, ñuka yayata hatuyachinataka, mana sakishachu. Willashami, parlashami, shukti kipa wiñaywakunaman, shukti llaktaman rishami nishkani. Amado iglesia, Diosta servishka kankunaka tukuy shunqun kawsaychik, querido iglesia. Alli kashpa, sano kashpa, chaki maki purikukpi, Yaya Diosta, Dios solo pagui nishpa servish kawsashun. Camapi kashpaka, hospitalpi kashpaka, llakimi, amado iglesia. Chayta uyarishpa, kunanka ñukanchik Yayituta, Dios solo pagui nishpa servish kawsashun. Con todo corazón, ñukanchik chaymi kan, amado iglesia. Uyakunchikchu? O colerakunkichikchu? Pastor Vicenteta mejor nunca vamos a invitar. Yayito Santo Shimi, paso número 3, tukuchinkapa, andar dignos. Kan taytamitota katishkamantaka, kanpak kawsay kachun digno, kanpak purina kachun digno. Kan digno purinki, digno kawsanki, kushikuywan sirvi Yaya Diosta, amado iglesia. Uyakunkichikchu? Kushikushpa sirvi, digno kanpak purina, digno kanpak kawsana, digno kanpak trabajo, digno kanpak negocio. Yaya Diosta Dios solo nishpa, espere la voluntad de Dios, amado iglesia. Kushikushpa payta servish kawsashun. Iglesia ñukanchik, kay iglesia Amulapolo Quispe 45 añosta paktachishkamanta, chay Dios cuidashkamanta, pagui nishpa kawsashun, pagui nishpa purishun, shamukkunapish Dios solo pagui nishpa agradecishun, porque Diosmi kanta ñukata con vida, con salud charikunachu. Uyakunchikchu? Chaymantami pandemia punllapish, amado iglesia, ñuka partemanta tukuyta pasashkani, y pasashari, y pasakunipish. Y también ñuka nini, maypimi clínicapi karkani ñuka, amado iglesia, uyaychik. Maypimi ñuka karkani, ministeriopi ñuka kunan kallarikullapi, ñuka saludka ña agonizado karkani. Agonizado kakpika, amado iglesia, ñuka nirkani, Yayito, si kanpak voluntad kakpika, papito, muchas gracias, kaymanta rinkapak dispuestomi kani. Si kan ñukata permitinki todavía kawsachun, Señor, kanpaktati ñukaka totalmente ñuka vida, familia, ñuka warmisita servish kawsasha. Nirkani, maymun rina kak risha, no sé kan maymun kachasha ninki, chaymun chayasha, risha, mana killashachu nirkani. Entonces ñukaman Dios vidawan, salusun, kay horaskama kaypi kani, amado iglesia, chay Diostami charini, querido iglesia. Allichik, sanuyachik Diosta, chaytami nini ñuka partemantaqa shuk alli medicotami charini, amado iglesia. Mashakuna médicos charinchik, a ver. Chay médico kayay ñuka Diosmi kan, allichik, sanuyachik, cuidak, pero ñukanchik kushikuspa Yaya Diosta servicio, amado iglesia, nachu? Uyakunchikchu? Si kan killa killalla purikunki, yuyari. Ama niqtukushpalla iglesiaman purinki. Ama niqtukushpalla cantanaman shamunki. Ama kanka rogashkalla shamunki. Si kan entreganki kanpu vida, kanpu cuerpoda totalmente date tiempo a Dios. Honrazo, servicio, ñukanchik a Dios amado iglesia, nachu? Uyakunchikchu? Eso es su vida. Ese es su camino, querido iglesia. Chaytami a Diospaj santo nin. Kanpaj shun, kanka, kanpaj purina, kanpaj rimana, sea digno, perfecto kachun. Primera de Tesalonicenses capítulo 1, verso 9. Yaya Diospaj santo shimi, kikinta ñukata, chaytami parla. Kanpaj kawsay kachun digno, kanpaj trabajo kachun digno, kanka alli nishka, valorashka, quizás kanpaj familiapi, wasipi, quizás kanka valorashka kay, alli nishka kay, ñuka Dios kari mucho más kanta alli nishka kachun, amado iglesia, amén. ¿Cuántos alabamos al Señor? Querido iglesia, uyaychi, uyaychi wawkikuna. Kay layapi purisha nijpipish, alguien te sigue atrás. Ese es el enemigo, amado iglesia. Llakichinkapa, wakachinkapak, problema churankapak, necesidad churankapak, ungi churankapak, trampa churankapak, chayta piwanta mishasha, amado iglesia. Yaya Dios kikinta ñukata cuidakushkamanta paypu makipi ñukanchik minkaririshun, querido iglesia. Chaytami Yaya Diospaj shimika kikinman ñukaman yachachin. Kay pachapi kawsayka ashakamalla kawsaymi. No importa necesidades, no importa problema, pero ñukaka hawa pachaman rina wakishkamantaka paypi minkarishun, paypi llukshishun, paypi purishun, pay cuidakushkamanta kushikushpa Diosta servish kawsashun, amado iglesia. Amén, amén. Asha punllakamalla sufrinki. Asha punllakamalla wakanki. Asha punllakamalla ungiwan kanki, nanaywan kanki. Chayka tukuringami, querido iglesia, nachu? Ñuka kawsanaka hawa pacha llaktami kan, querido iglesia. Chayman rinkapakka tukuyta pasashun, tukuyta apashun, Yaya Diosta kushikushpa, pero servishun ñukanchik, nachu? Uyakunchikchu? Eso es el paso, amado iglesia. Kunan kay sumak chishi horaspi kikinkunata, amado iglesia, chaytami Yaytu Santo Shimika kikinta ñukata yachachin. Chuwashapika también ninmari, kankunapak kawsayka ama shaykushpa, ama shaykushpa kankunaka Diosta punllanta servish kawsaychik. Imashinami Pabloka tutapish punllapish pay yuyaymi kani. Tutapish punllapish payta adoran yuyaymi kani. Llakichishkami, wakachishkami, carcelpi churashkami, wakashkanimi, pero chay ñuka Diostaka mana te sakishachu, willashami, parlashami nishpami, siempre payta adorash kawsarka, amado iglesia. Uyaychu wawkikuna, panikuna, coropi cantaj wawkikuna, panikuna, también ministerio de caballero cantaj, tukuykuna kayta ñukanchik kushikushpa servicio, querido iglesia. Ñukakuna nini kunan kay chishi. Si ñuka kaypi todavía killa killalla ñuka kawsakusha, ñuka purikusha, entreguemos a Dios nuestra vida. Entreguemos al Señor ñukanchik vida kawsayta. Entreguemos ñukanchik vida kawsayta ñuka kaypalla kunimi nishpa. Ñukata yachachi nishun, ñukata kaymanta wichimanka imalayata ñukaka kampu llaktamanka rishun nishpa ñukanchik yuyarishun, querido iglesia. Uyakunchikchu? Y kunan kay sumak chishipi ñuka Yaya Diosta pagui-rinkapak, ñuka Diosta agradecinkapak, nanaywan kakkuna, ñukanchik imapi ñukanchik Yayapa ñawpakpi ñuka momento familia wakuna a lo mejor pasakunchik sus momentos. Y hoy noche 45 años kay aniversariopi ñuca Yaya Diosta caimanta pagui nishpa ringapaj. Mashakuna listo kanguichi, a ver. Mashakuna listo kanguichi. Coropi cantajkuna y jovenkuna y kunan kay chishi kankunata mana shaykuchinkapaj ñuca Yaya Diosta mañankapaj, ñuca Yaya Diosta agradecinkapaj. Chay Dios cuidak Diosta 45 años aniversario achik pachapi ñuca Yayitupa ayudawan kaymanta bendecido tigrankapaj, kushilla tigrankapaj, mashnakuna ñukanchik kunan kay momentos. Mashakuna ñuca Yayituta mañashun. Paypa ayudata mashakuna mañashun ninkichik, a ver. Yaya Diosta pagui nishun y shayarishun. Kay asha tiempota kikinkunawan compartishkani, amado iglesia. Y kunan kay momentos ñuka mana ninichu kanta. Ñuka mana ninichu kay problemaman, chay problemamanta, kawsaymanta, familiamanta, ñuka Diosta pagui nishpa tigrankapa, kushilla tigrankapa, kaymanta paypu maki minkarishun. Ñuka Yayituta pagui nisha nini. Mashakuna dispuestos kankichi, a ver. Mashakuna kankuna ñuka Yayituta agradece kaypi pagui nishun ninkichi. Kankuna dale un pasito adelante, shamuychik, ñukanchik kaypi Yayituta pagui ninkapaj. Kay 45 aniversariopi ñuka Diosta Dios solo pagui nishpa. Killa killallami maypika ñuka kani, pero hoy, hoy decido servir a Papito Dios. Hoy quiero adorarte, hoy quiero alabarte. Ña mana washamun ñukaka purishachu nishpa. Mashakuna ñukanchik listo kanchik, a ver. Quiero que dé un paso adelante. Kikinkunamanta Yayituta pagui ninkapaj. Juntos kay aniversariopi. Y vamos llevando una historia, querido iglesia. Amén, amén. Yayituta pagui nishun. Kankunapaj saludpi mayqinkuna saludmanta ñukanchik mañashun. Shamuychik kayman. Necesitamos kankunata. A ver, ¿habrá alguna persona? Tiyankachu shuk persona? Kankunamanta. Coropi kajkuna, shamuychik. Yayituta pagui nishun. Kay tiempo, amado iglesia. Hoy es una oportunidad, shuk tiempo Yaya Diosta pagui nina. Yaya Diospa Santo Shimi imatami nin. Kankuna kunan yarichi, mayqin Diosta kankuna adorashka kawsasha ninkichik. Si kan verdaderamente chay Diosta alabankunki, adorakunki, pase adelante, mijo. Y quiero orar.